Saan nga agsasardeng ti probinsyal a gobyerno ti Benguet nga agar-arami ti nagdudumangadang ken wagas tapno matulungan dagiti mannalon manipud Benguet nga apektado iti krisis. Baligi ti nagbalin na taripnong ti probinsyal gobyerno iti Manila City Local Government Unit seknan iti temporaryo at tulong a may paay kadagiti mannalon ti Benguet. Sigun iti Vice Gobernador ti Benguet, nipayan dagiti mannalon ti sangapulo aldaw nga aglako tinateng kadagiti residente idiay Manila City anang rugi itang aldaw. Malaksi ti dayta dapay dagiti mailako a produkto manipud kadagiti micro, small and medium enterprises. Mamati ti Vice Gobernador ababanda ito nga inisyatibo maliklikan iti wastage tinateng ken matulungan dagiti mannalon a mailako dagiti nateng dagitoy. Dakkel ti panagyaman ti probinsyal a gobyerno ti Benguet ken ni Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso gapo iti panakitunulong daytoy. May nga nakita mi nga makatulong iti marketing, iti market dagiti produce tayo iti Benguet na pangkami iti opisina ni Mayor Isko Moreno Domagoso, and very happy kami ta naragsak kami nya in spite of the heavy schedule na in-entertain da kami, in-accommodate da kami. And then kunana sige for a temporary relief, temporary nga tulong na iti probinsya ti Benguet, adati inted na nga area 10/9 nga mabalin nga paglakuan iti whole province of Benguet.